Venga. Nek mutasabih wa ta'ala sama sambuddha sanemo tasabih wa ta'ala arahata sama sambuddhasa. Oke. Ini share screen. ឃើញតោះនេះឃើញលោកគ្រូឃើញហើយលោកគ្រូឃើញហើយមេរៀនសាមញ្ញរៀនដល់មេរៀនទី8បាយលឹងចកាលនវិតរៈវិភពសាមញ្ញយស្គាល់ហើយស្អីទៅហៅថាលឹងលឹងចែកលឹងពីរពួកគេចែកប្រភេទលឹងទៀតណាលឹងមកគិតទៅវាមាន3តែអា3ក្នុង3គឺចែកតាមពួកប្រភេទរបស់វាទៀតលឹងពីពួកផ្សេងទៀតគេហៅជាតិលឹងនឹងសម្មតិលឹងណាលឹងដោយសន្មតនាមគេហៅនេះលឹងដោយកំណើតគឺនាមសព្ទមានភេទតាមចិត្តកំណើតរបស់ខ្លួនពិតគេហៅថាលឹងកាមកំណើតនេះគេហៅឈ្មោះថាជាតិលឹងណាមានសេចក្តីមានភេទតាមតែបន្ថែមទៀតគេថែមធ្លាក់ទៅក្រោមទៀតអូខេតាមសេនទីសេថានទីលឹងដោយកំណើតគឺនាមសព្ទដែលមានភេទតាមជាតិកំណើតរបស់ខ្លួនលោកហៅថាសេថានទីជាខ្ញុំដឹងណាខ្ញុំសេថានខ្លួនឯងថាណានឹងគេហៅជាតិលឹងដូចជាអីគេបរិសាលប្រុសជាប៉ងលឹងធម្មជាតិរបស់វាប៉ងលឹងនឹងប៉ងលឹងដែរអធិស្ត្រីស្រីជាអធិលឹងចតាំងជានប៉ងសកលឹងគេហៅនប៉ងលឹងឬហៅនប៉ងសកលឹងស្អីអំពីមានអង្គជាទៀតកុំឲ្យញោមឆ្ងល់ថ្ងៃក្រោយលើលឺពាក្យនប៉ងលឹងឆ្ងល់ទៀតញោមប្រកែកឆ្ងល់អានយើងអញ្ញូញុំញុំប្រកែកឆ្ងល់ហ្នឹងនេះដើរបង្ហាញមុខហ្នឹងប្រមបង្ហាញមុខអញុំត់អូមុនហ្នឹងនៅលើឡានហ៎នៅលើឡានអ៊ីនធឺណិតអត់សូវល្អតើបើកមុខទៅវាស្ដាប់អត់បានលោកគ្រូញ៉ាចាឥឡូវដល់ផ្ទះហើយតែមួយណាញ៉ុំកែពុកសោមកគ្រូមករើវ៉ាន់ចាំលឹងដោយសន្មតគឺនាមសព្ទមានភេទតាមសន្មតឡើងមិនត្រូវតាមសេចក្តីពិតលោកហៅថា
sao mẹ tê lưng nhôm tí thì rơ phục lời rơ tè tí thì rơ phục Chà. okay. Chẳng đối tập thật tia rố. Tia rố prai thật vào phôn này nhổm tá phong lấn. Okay. Thì tu thơ bà sân này dương xong qua bị lần nâng tam chịp hệt nâng tia rạ nâng vi tơ bà phôn này bà vệ vi tơ sợi bà thờ vầy đi bà thờ vầy phan đầy vi tam bất vi tơ kia nạ phong lấn mà trời hay là cái nào vi chả thay lần okay. Chẳng hạ sạp nâng kì hai thơ vi ở tam ở tam lưng thọ mà chiết bởi vì thế cái chiết lưng đại việt ca đại sa son mọt nó cái hai việt thá sa mẹ thì lưng đúng đấy cho nó hiểu Cho nó cứ ở cái lạnh chất nó khổ. nè chất trên là bông lưng chất nó thọ mà chiết với trên là bông lưng nè lớn như con lần à lớn niệm niệm bảy tập hệ sau thần niệm như đó sau thần niệm cái hai mươi dạng cái thần niệm mà niệm anh vậy mày cái niệm mà niệm sắp khắc chia phong lớn ở thầy lớn rư là phong cả lớn tam già đôi chia sắp thập bộ thì sao này à, đôi chia nó về đôi chia bộ thì sao pro rồi nó cứ chỉ phong lưng tam gia sập thả thấy chỉ thấy lưng tam gia chặt tạ nó chia nè phong lưng tam gia chân sập nó là ai sập là vì miền lưng pi lưng bảy cá sập là vì miền lưng tam muội à đấy anh lưng tam muội cứ phong lưng tam gia gọi sao từ cột thổ cột thẹn phong lưng tam gia đó nó nhiều đó sau thân niệm khác tiết tất niệm khla tiết prapat tới ban pi lần nhìn này tha prapat tới chia pong lần các bác tất niệm đã niệm mình niệm đã cũng cho ai muốn cho đã cũng đã lớn anh rồi cả cái bị hai thì cái hai niệm mình niệm đấy dương từng quý nữa nè tạo lưu group riêng là sắp thân niếm đâu mà nó niếm niếm ở đây school dạ riêng và đá cài và đá à cài first mình nâng nẹ tập bốn nó gồm đại bàn tập hơi mới sử dụng lên riêng là bây trên tập hơi tập hơi này một bỏ bàn ấy trời về anh thích Hình sạch chẳng mang lực của bá hái chẳng tan bái luôn. tập bọn nè mình toàn xong lưới nhung bọn nè Là sạch. Lực khổ nhâm xâm thôi từ xua cả lãnh tia rau nên tích lực khổ. Tia rau nó bảo bốn chia bông lưng với lực khổ mẹn chị ạ thay lưng ấy lực khổ.
ឃើញគេដាក់ជិះប៉ុងលឹងគេខំប្រាប់យើចងាថាវគាេដាមក់កជិះឯងប៉ុវងាសលឹន្ងមតយល់ណាសន្មតវាគេសន្មតសັບនឹងណាថាជាប៉ុងលឹងខ្ញុំបានប្រាប់ឲ្យថាពាក្យលឹងក៏កំកាន់យកថាដូចយើងតាមធម្មជាតិចឹងមកគេហៅថាមានសមៈទេលឹងនិងជាតិទេលឹងលឹងដោយជាតិកំណើតវាណាក៏មានឲ្យសន្មតក៏មានដែរយល់ទេចាចានេះដោយសັບខ្លះប្រព្រឹត្តទៅបានពីរលឹងនេះរាជាបរិជានឹងជាប៉ុងលឹងរាជិនីបរិជានីជាអធិលឹងហ៎តាមពិតរាជានឹងចុអ៊ីនីបច្ច័យជាអធិលឹងពោធិកុមារជាប៉ុងលឹងអពោធិសំដៅដល់បញ្ញាគឺជាអធិលឹងតើណាពោធិសំដៅដល់ពោធិកុមារសំដៅដល់មនុស្សឈ្មោះពោធិជាប៉ុងលឹងស្ដាប់ណាសំដៅដល់ទូបញ្ញាពោធិដែរជាអធិលឹងដូចតិវសាំងប្រែថាថ្ងៃតិវសាហ្នឹងវាជាប៉ុងលឹងក៏បានជាអ្នកប៉ុងលឹងក៏បានអតិវសោទៅជាប៉ុងលឹងទៅអតិវសាំងទៅជាអ្នកប៉ុងលឹងទៅអញ្ចឹងសັບខ្លះវាមានលឹងពីរគេចង់និយាយអញ្ចឹងណាចាចាចឹងអាសັບដែលមានលឹងពីរហ្នឹងយើងត្រូវចាំចឹងហ្មងឯលោកគ្រូបាទត្រូវចាំអត់ចាំទេអត់កើតអចត់ាចាំប្រចាំពាក្យខ្ញុំនិយាយថារៀនភាសាគឺរៀនរឿងបញ្ញត្តិទៅចាំអាគេបញ្ញត្តិនិយាយគ្នាថាម៉េចចាអត់មានជម្រើសផ្សេងក្រៅពីចាំទេតែចាំបានឈ្មោះថាយល់អានោះខុសពីយើងរៀនបរមត្ថធម៌យើងអាចគិតដោយសភាវៈបានទោះបីយើងមិនចេះពាក្យហើយក៏យើងគិតដោយសភាវៈបានដែរតែនេះអត់ទេគឺអារបស់ទាំងអស់ហ្នឹងគេឲ្យយើងចាំមកតោះតែចាចំាំលមោិកនហ្នគឹងូតែសួរថារៀនម្ដងទាំងតែចាំម្ដងអស់អត់ទេគាត់ដឹងវាជាគោលគោលចឹងទៅដល់ពេលប្រែញយញយយកប្រែញយញយយើងអូតូជាងចាំឯងមកយល់អត់ទេចាលោកគ្រូយល់បងស្រីដានេដូចយើងរៀនអង់គ្លេសដូចគ្នាហ្នឹងគ្រូបចរិាញ្ញាបត្រលោកគ្រូវេយ្យាករណ៍គាត់ប្រាប់គោលគោលពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងដល់ពេលយើងដល់ចេះមែនតើមានន័យថាទៅដល់យើងទៅហ្វឹកទៅរៀនទៅនិយាយរងហើយមិនចេះអូតូហ្នឹងជាការចាយើងភ្លេចវេយ្យាករណ៍ហៅបាត់អស់លីងហ្នឹងតែដឹងអាហ្នឹងគេនិយាយចេះដូចគ្នាដែរភាសាបាលីក៏ដូចគ្នាដែរនៅពេលដែលយើងចូលទៅប្រែក្នុងបីដកញយញយយកទៅរៀនធាត់នឹងញយញយអូតូបន្តិចក៏កលេសឃើញដឹងអាណាដឹងអាណាដឹងអីដឹងអីបាទចាំយើងចបាាំចាំយើងចាំចាំមិនចឹងលោកគ្រូមិនខ្ទោចឹងដឹងដែរមានបងទៅទៅចូលមកគាត់បើកមៃក្រូហ្វូនសម្បិតអីតើណាតើអានលោកគុណនាមគុណនាមនិងសព្វនាមចំណុចនេះទី1ទី2នេះនេះអូខេគុណនាមនិងសព្វនាមប្រព្រឹត្តទៅបាន3លឹងអាដើរតួជាគុណនាមសព្វនាមហ្នឹងឲ្យតែប្រធានវាជាអីអា attitude វានឹងរត់តាមដូចគ្នាព្រោះវាជាគុណនាមវាត្រូវតែរត់តាមឧបមាបុរិសោបើប្រងល្អមកប្រងល្អបុរិសោសន្តរោសន្តរោបុរិសោយល់ទេនេះដូចគេឧទាហរណ៍កល្យាណោនឹងប្រែកល្យាណៈនឹងសັບដើមវាណាដល់ពេលចង់និយាយថាបរិសោល្អកល្យាណោបុរិ
សោឃើញវាបងលឹងហ្នឹងហើយដែលថាស្ត្រីអដ្ឋិកល្យាណីអដ្ឋិស្ត្រីល្អដល់ចិត្តល្អកល្យាណាចិត្តតាឃើញឃើញវារត់តាមលឹងមកវាចាចាលោកគ្រូអានេះវាជាបងលឹងអានេះជាអដ្ឋិលឹងអានេះជាអ្នកបងស្កាលឹងអញ្ចឹងរត់តាមអញ្ចឹងអគុណនាមនិងសព្វនាមរត់តាមនាមសព្ទរបស់វាអញ្ចឹងវាប្រព្រឹត្តទៅបានលឹងទាំង3បើសព្ទនោះជាលឹងអីវារត់តាមលឹងនោះស្ទាត់ទៅចាតាន់លោកគ្រូបងថោនភ្លឺខ្លះហើយបងចាលោកគ្រូបានចង់ចេះបល័យទីដែរអើអូនយូរទៀតលោកគ្រូបានចាញ់ស្រីដាច់មកចាវាមគាកត់វិចញេះខ្ញុំហ្នឹងអើមកវិញខ្ញុំប្រើថ្ងៃច្រើនពេកខូចមើលអស់មកខ្ញុំផងតកូនខ្លួនឯងនឹងអត់បានទឹមមកបើទឹមទៀតម្ដងទឹមទៀតដាច់ចោលបើប្រើប្រាខ້ອຍអស់ប៉ុណ្ណឹងប៉ុណ្ណឹងមួយទៅទេខាតនឹងមួយមកជឿដែរជឿខាតដែរជឿលោកគ្រូខ្ញុំជឿខាតខាតទៅទេមកអូបងមិនថោនគាត់បើលោកគ្រូឲ្យគាត់ទុកឱកាសឲ្យគាត់ហិញសួយតាស់ដឹងទៀតនឹងអាគ្រូជួយព្រើគាត់ទៅឲ្យគាត់រៀនទៅបងថាឃើញញាតិភ័ព្វបងឯងគេណិតបងឯងខ្លាំងណាស់ចាលោកគ្រូអរគុណបងនិយាយម៉ែណាបងមែនចេះមានអ្នកខ្លះមករៀនហើយយល់ណាហើយយល់ដាច់ដូចបងក៏មានដែរហើយបងឯងដោយសាររឿងកិលេសលោកវាបំរុងខានបងឯងច្រើនពេកហ៎តាមចបាិតត្រាទុកពេលឲ្យ5ឆ្នាំទៅបាត់លោកនេះចេញវិញណាលោកនេះសិនដើម្បីភាសានេះដាក់ទៅវាល្អដាក់ទៅវាពុះ space ខ្ញុំមកក្រោមហើយខ្ញុំនាមនិងសព្វនាមប្រព្រឹត្តទៅតាម3លឹងព្រោះត្រូវតែប្រែប្រួលលឹងទៅតាមសព្ទនាមដែលខ្លួនអធិប្បាយនឹងជំនួយដែលខ្លួនបញ្ជាក់ន័យឲ្យមកសុប្រើពាក្យសាមញ្ញអធិប្បាយនឹងជំនួយនឹងបាក់ស្ដាប់ដែលខ្លួនបញ្ជាក់ន័យឲ្យមកយើងគេយល់ពាក្យអាសម័យមនុស្សឥឡូវគេហៅបញ្ជាក់ន័យមនុស្សរៀនវេយ្យាករណ៍អង់គ្លេសកាលត្បូងខ្ញុំឮសូរវាបំភ្លឺអាប់អីហ្នឹងអូយដឹងស្អីគេបំភ្លឺអាប់ហ្នឹងឥឡូវយូលេងអីអ่ะចាលោកគ្រូយូយូស្គាល់ពាក្យហ្នឹងទៅលេងអីបាច់ហៅពាក្យអីថ្មីនោះម្បាក់ហត់ខំប្រកាសពីឲ្យឯង
còn là riêng tam kia vô xong bỏ kia xong cho là mình nên đôi khi tê lục pru alo lục hùng alo a sđam đây ao ý nữa nghe nè cái tranh cho bác mấy gọi xe chăng nghe chồng lục hùng chờ nhông xe chân du nó chân mà gì vậy thầy để mình xe chắc cái xe ao dơ à ní đi ghê ní like ní ừ đã chừng vô đi nè ờ và ừ đã ơi chân vô là nó ừ ta cái là sự cầu thang sẽ không trái về là cầu nhóm phò hả xe ăn chứ ngủ là khổ ao là so mình là xe áo áo được khổ ao tại bàn chân vô tại nó cơ chân vô rồi ao à nguy hiểm ao thì ập nhâm liệt đăng bạc hà ơi nhâm xây tên trong ta tại gọi kỳ prạ nhâm prạ với ta kỳ ao chân mày kỳ ơi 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 mày là kỳ bạc à. ca kỳ chân cho bạp dù nữa nhâm xây tại ao chứ nè ao à nè Nâng ao chầm nước xây còn nâng chầm núi là khổ nó phải phải nâng chầm chùm núi nước chùm chà còn nó phải phải là chầm núi cái sa sa pa niêm vi tra chùm nua toàn đấy nè đời sau pori sao bra nu sa at thay sray nu chị at thay lưng tăng chật nu chia nạp phong cả lưng karon anh ấy chỉ quân là niệm này vô này đi có chỉ quân là niệm này đi chỉ quân là niệm này anh ấy chỉ sắp là niệm cái hai vi sẽ là sắp là niệm là tu chỉ quân là niệm nè thế còn bài tam thiệt à lớn mà mơ bị karan mình lưng nghiệp đang á lưng karan đang cái gì vì phò này buồn cho nó chơi buồn mà nhỉ lưng Ok thì biết đang phải ra đang vật cả chân đang năng đang năng bị bị khó được không vật chân phò năng và cả lưng lưng đang nghiệp cả đang hái ok thì chặt qua rồi thì chân tôi tập cũng đừng hái cà rán prai cà rạ prai à sò cà rạ không tin ít không vì cái này nó tới anh tạ prai thật tìm bằng phật cứ à sò tìm bằng phật rồi bao lưng lưng nó cứ sạp đau về mũi mũi nó hai lần mà nhỉ để xem thà nhiều lần bị lần vật hạ bảo bị lần lần cả tệ khi mà như làm ấy lần cả tệ à thấy bộ thì sao tệ vì phía càng cái tệ ăn nên là tệ lần càng phải tham ấy cường phết chỉ cường chỉ cường chay này niêm tha chỉ à thấy rồi có chỉ bộ thì sẵn chỉ đám à tha chỉ à thấy tha chỉ say rồi chỉ pro chỉ đám đó anh ấy gọi chúng thật lần chẳng cứ tua sắp đám biến ấy kia tua lần mò hiểu đấy hay đọc về karan tạ mình nên tham ách ưu thì hoa là lời karan tạ bị thà karan tạ prai thà kara prai thà a so an tạ prai ti bẩm phật a so ti bẩm phật rồi bỏ lần nọ ưu thì hoa được chỉ bị ấy cái a i u u e áo này cứ chỉ ti bẩm phật thầm lấy này ti bẩm phật bỏ lần về bỏ bị mùi mùi chẳng kara nắng an tăng karan tăng ti bẩm phật này a so chúng ta karan tạ vô đấy đó ở lâu từ họ bồ đề sạ sạp đang viết mình ạ cả ron chị ạ ấy không xong lấy vi à tìm phát này sạp nó cứ ạ lâu bãi sạ xe chạy xe so mai với mơm khơi xe so ông lấy mới mới khơi cho bà chạy
thế bỏ bài khi sẽ ăn này cái tuổi ấy đó so mát với mình sẽ ăn không phải Khơi nó sáng cổ. khơi nó cổ bong bong một thao đấy bong thì đã thạc trong đẹp ra bằng ấy này Tôi cố bỏ con phật qua tá bảo con thì đà là bồ. bồ bro chị ạ cà ròn á xa xa nít sập nó cứ sập đau thật xa mà không bị à xa đây bằng bay mà bị tạ thật thì lớn á xa nó phải sập đau với phải sky nhớ đấy chị a cà ròn miền a cà ròn gì thế à đó a kỵ phải đập lớn miền sẽ ít chị tìm đấy lấy nhầm xe đấy chị ông lê bằng mười thằng o chẳng bằng mười tới bị rồi rồi đi xa xa cái bay mới vô lên nhìn em vô lên đã ở nhà nó bị lớn mất xa à kỵ sẽ ít mất cần đi nẹ miền trời trọt à toàn đẹp prai đầm bong prai để trời trọt thì khóc u cà ròn thì khóc à phí phu nẹ chỉ thông nẹ cổ thằng cót kê u cà ròn cô ao cà ròn mày khơi ấy ôn này mà khởi à sát ti bằng phật robot niêm mà sao muốn muối nó cái hào việt há cà rằm tạ vô nấc ôn sát vô lấy Giờ ai là được được rồi. mà chạy cà ron chạy cái đấy Nhóm tầm 3 ngày nữa chạy cả rồi. Lộn ông chạy tịch. tiệt lỡ cái tháp bông lưng nó vì miên cả ron bảo vệ một phần lỡ cùng phần nó nhủ bồ đề sa ả bồ đề sa ả bồ sầm tổ sa a a kỵ toàn đấy Giờ thì cũng tôi đó ắt thầy lớn miên cả ron pram cứ a được i i u u toàn ắt ông đáng men trong phần cứ cả nhà đối với cả nhà phải là sậy cả mồm nhung trong đăng ở đây đang mà bỏ bị cả nhà nhung không hai cả nhà nữa trang được không? cả nhà đấy Lỡ ở cả nhà đi. nhung quá Đâu mẹ rồi? Lỡ ở cả nhà đi thấy sọc cả nhà.
Gặp cả nhà, đây cả nhà con bay. là vì na để thưa nhung lên chỉ cả nhà phải nhung bao thao Cha nó cũng bạn nhà đấy. tam thì vô mình ấy tiếc cả nhà ta nó cùng Dạ, còn ta còn lên cả nhà áo hát này. rồi còn đi thôi mà còn còn đang thì biết đang là o còn đang Đang đó là khu o là cái gì à còn đang là lớn tham mẹ sao đó chăm tiết chăm o ô chẳng rầy ô chẳng rầy em đây lơ bị nắng hết đắng rồi đã hạ năng phao ô ô chẳng rầy ô chẳng rầy nhưng cái thà lỏ nè cụ bên nhà phòng bạn hàng đã toàn mình vào đây bảo khi căn nhà nhưng mà anh mơ mùi tại nó khổ đại bạn đại cho ăn cái giang gì nó nó khổ đại cả plus này nhà đại plus này mà đó mới là khổ cái thằng lọ không cái thằng lọ cả nhà non kia tha lọ hồi tới non kia vừa ấy lên gì cả nhà ở hỏi anh chọn lọ ấy lọ tam phân mà nữ giống trao ta ô lưu sâu lò na tay lê hạ thiệp lò nó trao được luôn ai nè ai út là bao năng lò ơi được không thật lâu không chung tiền thế là đẹp lắm em là mình đây cũng như tràn đây từ từ trong đại chờ anh thích lục gặp tham mau bị ắt hình lần cần đi giờ tế cả nhà này thì muối prai tha sợ trai đại kỳ cọp bay gì đời đục ao ở tận đây tha yo và nạp phía với thệ tạp ta rupa pila sena cạn là tệ tập và tệ quy rô cho tệ ra tha miền này tha rung rương nè bị cả nhà nó phải tha rung rương đòi lầm o này rụp rụp thì vẹn này luôn chỉ nè tăng nơi cái nông dụ của vậy nên lục hay ăn bị cả nhà để trong bàn dương không ai dương vô bị cả nhà nó màu prá nông này tha mình toàn miền đây nhé mình đây tiết lục prap tha cần ni yate kami yate apipati yate poris
សេតេកញ្ញាប្រែថាជាទីប្រាថ្នារបស់បុរសអានឹងគេហៅថាកញ្ញាដែរលោកពយល់ថាយោបនិតថៃយោបនិតថៃនឹងស្ត្រីពេញវ័យតែអន្តិចសេក្រៅមេរៀនដើម្បីងុំចង់ដឹងពាក្យកញ្ញាចង់ដឹងអីញុំចង់ចដឹង់ងលលោកចង់ដឹងលោកចង់ដឹងទៅលេងកញ្ញាអស់ហើយចង់ដឹងអីទៀតអត់ទេលោកគ្រូខ្ញុំនៅបញ្ញាតែកញ្ញាជាតិក្រោយលោកគ្រូអ្នកលោកនៅចាំខ្លាំងចឹងណាទៅតជាតិទៀតអត់តោះកញ្ញាទៀតយេខ្លាំងខ្លាំងកញ្ញានៃទី1លោកប្រាប់ថាមកពីអីមកអពីរកណៈធៀបកណៈនឹងអបច្ច័យអាបច្ច័យអអូនអាកណៈនឹងប្រែថាត្រីអណាអ្វីដែលត្រូវគេត្រីអរបស់ដែលត្រូវគេត្រីអអ្វីដែលត្រូវគេត្រីអអញ្ចឹងលោកចងវកហៈថាកនីយតិកនីយតេតេកនីយតេតេកញ្ញាឯកកញ្ញាប្រែថាសត្រៃអបុគ្គលដែលគេត្រៃអគេឃើញគេត្រៃអនឹងកញ្ញានៃទី1ប្រែអញ្ចឹងក្នុងនឹងដដែលលោកខៃពាក្យនឹងទៀតដូចនេះទៅដែលហៅថាតើបុគ្គលដែលគេឃើញទៅត្រៃអនេះណាលោកខៃពាក្យនឹងថាយោបនៈយោបនៈប្រែថាភាវៈនៃយុវវ័យខ្មែរហៅយុវវ័យយោបនៈភាវេខេតតាខេតតារូបៈវិលាសេណៈវិលាសៈនឹងប្រែថាលំអរូបៈវិលាសេណៈកណតិកណតិនឹងលោកខៃចិត្តបតិប្រទេសខ្មែរយើងហៅថារុងរឿងភ្លឺស្វាងអញ្ចឹងកណតិនេះលោកប្រាប់ថាភ្លឺស្វាងតេបតេឬក៏វិរោចតេវិរោចតេនេះខ្មែរយើងប្រែរុងរឿងតេតេកញ្ញាដែលយត្តធឺគេលេងកកញ្ញាអស់ទៅអត់ទៅឯកំនាំនឹងរៃ
ពាក្យនេះខ្ញុំប្រើពាក្យនេះមកមានន័យថាម៉េច ចុងចានេះមាននៅកដាលទីលោកនេះប្រែថាកញ្ញានេះប្រែថា បុគ្គលរីករាយគឺថារីករាយគឺថារុងរឿងដោយលំអនៃរូបបុគ្គលដែលរុងរឿងដោយលំអនៃរូបព្រោះភាវៈនៃខ្លួនតាំងនៅក្នុងភាពជាយុវវ័យកញ្ញាខ្ញុំសេបានទេឥឡូវខ្ញុំប្រើមកបុគ្គលដែលជាអ្នកបុគ្គលអ្នកបុគ្គលអ្នកបាទបាច់ដែលអ្នក រុងរឿងរឿងដោយលំអលំអព្រោះជីវៈដល់លំអនៃរូបព្រោះជីវៈនៃខ្លួនកំពុងស្ថិតនៅក្នុងភាពស្ថិតនៅស្ថិតនៅក្នុងភាពជាយុវវ័យយល់ទេញោមទាំងនៃពាក្យកញ្ញាប្រែចឹងអីទៀតអាកនិយតិកាមិយតិអភិបត្តិយតិបុរិសេហិតិកញ្ញាកញ្ញានឹងដដែលមកពីកម្មធាតុម្ដងណាកម្មធាតុបូកនឹងអីគេបូកនឹងកម្មធាតុញាក់បច្ច័យនេះមានញាក់បច្ច័យទៀតអត់ដែលចេះសោះនេះសតានេះតែហៅញាក់បច្ច័យមកកញ្ញាមកពីកម្មធាតុញាក់បច្ច័យវិកហថាកនិយតិកាមិយតិអាកនិយតិនេះគឺកាមិយតិខ្លះយើងប្រែមិនចេញអាកាមិយតិទៀតគឺខ្លះយើងប្រែមិនចេញទៀតលោកដាក់ថាអភិបត្តិយតិអភិបត្តិយតិនេះប្រែថាម៉េចត្រូវគេប្រាថ្នាយ៉ាងខ្លាំងវិយៈតិពីណាអ្នកប្រាថ្នាលោកដាក់ឲ្យអ្នកប្រាថ្នាបុរិសេហិបុរិសេហិបុរិសេហិតេមកបុរិសេហិតេកញ្ញាអញ្ចឹងពាក្យហ្នឹងប្រែថា
បុគ្គលឬក៏ស្ត្រីដែលបុរសទាំងឡាយប្រាថ្នាយ៉ាងក្រៃលែងស្ត្រីលោកប្រាថ្នាស្ត្រីវ័យក្មេងទេនៅក្នុងនេះលោកដាក់ពាក្យស្ត្រីវ័យក្មេងនេះលោកថាយកពៈនិទ្ធិលោកថាលោកខៃពាក្យនេះស្ត្រីវ័យក្មេងអញ្ចឹងស្ត្រីវ័យក្មេងដែលត្រូវបុរសទាំងឡាយប្រាថ្នាខ្លាំងយ៉ាងក្រៃលែងយ៉ាងខ្លាំងចឹងញោមណាដែលវ័យរៀងចាស់បន្តិចអាហ្នឹងគេលេហកញ្ញាញោមណាហើយជាទីត្រូវការរបស់បរិសទាំងឡាយទៀតអាហ្នឹងនៅកញ្ញាឡើយអូភ្លេចឡាយហ្នឹងហូមានតែទាំងអើមកផ្លិចខំភ័យមកផ្លិចឡាយតាមនេះយ៉ាងតួនឹងអត្តន័យរបស់ពាក្យកញ្ញាញោមយកមួយណាយកទៅស្រេចចិត្តញោមលោកគ្រូដល់ពេលបកស្រាយពាក្យកញ្ញាចឹងឆ្ងល់ពាក្យបរិស័ទទៀតណាលោកគ្រូណាបរិស័ទស្រួលណាបរិស័ទខ្ញុំចាំវកហៈហ្មងមបិនគរិតោះច្រឯើនស្រីស្រីទាំងឡាយប្រាថ្នាឯលោកគ្រូមេត្តាបេតោណំហតយំបេតិតិវិសាលប្រែថាបុគ្គលដែលញ៉ាំងហឫទ័យមាតាបិតាឲ្យពេញបុគ្គលដែលញ៉ាំងហឫទ័យដែលញ៉ាំងហឫទ័យហឫទ័យចិត្តហ្នឹងណាអ្នកដែលធ្វើឲ្យម៉ែឲ្យពេញចិត្តនិយាយស្រួលស្រាប់ឯនៃមាតាបិតាទាំងឡាយឲ្យពេញមោថាបរិស័ទតើណែមែនព្រានឈ្មោះថាបរិស័ទទាំងបុគ្គលញ្ញាណហតិមេដាបិតាវិញគាត់ថាបោះណាធ្វើឲ្យម៉ែឲ្យសុខចិត្តនឹងឲ្យបរោះ
Mình đã thưa mày Không ở ba trăm đấy. không biết đa thêm ta không. Thôi miền đà bây giờ Hà Tây miền đà bây giờ quanh hai thập bố nọ ở chân này ca chi bra nữa Nào ơi là gỗ nào. thằng vô lại tao đây nhé. Trong việc cả nhà nó miền bậc hạ pì thì bịa cả nhà nó một cái liên cho một cái hạ môi xây thiệt căng bộ thì sang nhê tệ tao xây tệ mau bị căng bộ nâng bịa mau bị căng nâng nhê thiệt chồng một cái liên mau mà bài thiệt thiệt nó đôi cái này này một cái liên prap tham mau bị căng bộ nâng nhê thiệt mau bị cắt nâng nhê căng căng càng nó kê khai tha bộ đi sẵn hay nhiê nhiê tệ nữa nhiê tệ nó cứ mà bị nhiê thiệt nữa nhiê tệ nó lục khai tha tao sẽ tệ tao sẽ tệ bài tha thưa ấy rị rị miền đây tha bộ cô lệ thưa ấy bỏ rõ rị rị hai tha cả nhà okay. Một cái liền này có mau bị cạn bộ nông bị cạn bộ bọt cạn sát tu bọt bọt tẹt cả hai sao chạy tế cạn sát tu bọt bọt nhìn thấy tham ích cạn sập này thằng đá ấm đã bộ nông ấy ghế nhiệt thiệt tại nhiên nó apply thật đăng này apply thật thua ở đi đi đó là nhộng. Lấy vì sáng nhà vậy nhảy chết bị chạy nữa mà bị cạn bông năng nhì biển cái bông áp chạy áp chạy con thảo rồi con thôi mẹ cả nhà có đại thừa cái số bài chất phó con nào ba này con nấc chồng tập trai đại thừa ấy bỏ ra số bài chất nhà na thưa ai sẽ bạn vào sẽ chất một cái nhà bây này Chẳng nhung nhung nơi cọc cái nhà lại bác nhung nơi cái nhà lại đi nó quay này cả nhà rùa ở bùm cha té quật quật đi bỏ hay
ហើយដល់ពេលហើយខ្ញុំធ្វើឲ្យពូម្ចាស់ផ្ទះហ្នឹងសប្បាយចិត្តអត់ដែរថាទុកពីមកមកឲ្យសារខ្ញុំផងវាយឃើញជាងរាយអត់ឃើញយើងឥធ្វឡើូវជាការលោភអត់ឥឡូវខ្ញុំកញ្ញាបាត់ខ្ញុំធ្វើម៉េចទេខ្ញុំអត់អាចទៅហាមគេឬក៏ទៅប្រជាគេថាណាការទុកសារខ្ញុំទៅសប្បាយចិត្តសារខ្ញុំទៅធម្មតាធម្មតាទៅខ្ញុំធឿនថាទេព្រោះឥឡូវខ្ញុំខ្លាចជាកញ្ញាហើយហើយអីហើយបញ្ចេញអារម្មណ៍នឹងសែតអីក៏កើតហើយក៏សុបាយចិត្តបងមិនសែតមិនសបាយចិត្តគ្រាន់តែទាញតាមរូបមន្តមកថាកញ្ញាមិនកញ្ញាតាំងតែចំពោះម្ចាស់ផ្ទះនៅផ្ទះហ្មងអានេះស្ទុំស្ទឹកនៅតានៅមកជាមួយគ្នានឹងជិះឡានមកចាំបានសុភាពកូនទៀតសោះសេវាលោកគ្រូដូចខ្សោយមានដូចកៀងកៀងមែនទេបងប្អូនមែនសេវាលោកគ្រូកៀងឯងគឺលោកគ្រូកៀងខ្លួនឯងហ្មងអ่ะចឹងមិនត្រូវបងក៏គាំងទេវ៉ាគាំងអ៊ីនធឺណិតគាត់សត្រៃកំ plext ដាក់ធ្វើផងនោះសត្រៃដែលធ្វើធ្វើឲ្យបរោះសប្បាយចិត្តឈ្មោះថាកញ្ញាធ្វើឲ្យទាំងខ្ញុំមិនដែលធ្លាប់បានកញ្ញាអញ្ចឹងតែសប្បាយចិត្តអងហើយបងមកថតចាលោកគ្រូតែសប្បាយចិត្តអងតើលើចានអីនៅខ្ញុំស្អីញ៉ៃញ៉ៃពេញនឹង4 5 20នៃទៀតចានពេកណាចេះចាំអស់កញ្ញាប្រែអ្នករបាំក៏មានចានៃនៅចេះប៉ុណ្ណឹងសិនកុំចេះច្រើនពេករៀនបល័យឆ្ងាញ់នឹងចឹងណាថ្ងៃនឹងវឹកហាត់ណាខ្ញុំលុបណាញោមខូចសៀវភៅខ្ញុំចាលោកបានទេ bạn thôi thôi nhau ok chẳng phong lớn miền caron bẩn ắt thầy lớn miền caron pram cứ a caron i caron i caron u caron u caron chẳng cả nhà chị a caron ra tệ chị ắt thầy lớn hả ra tệ phải thầy riêng trai rồi nhôm hai riêng trai có miền này đây រាត្រីនឹងព្រោះមករញ្ញន្តេអេថាតេរាត្រិរតិជនទាំងឡាយរមែងកាលរាគៈនៅពេលនេះពេលនេះឈ្មោះថារាត្រីពេលដែលមនុស្សកាលរាគៈនឹងពេលនឹងហៅរាត្រីហើយហើយភាគច្រើនដល់ម៉ោងល្ងាចល្ងាចយប់យើងកាលរាគៈអត់ការងារធ្វើមិននឹកឃើញរឿងរាគៈចឹងអានឹងគេហៅរាត្រតិនឹងពេលមនុស្សការរាគៈនឹងគេហៅរាត្រីហើយជានិរិជនទាំងឡាយរញ្ញន្តិរមែងត្រេកត្រអាលអិដ្ឋៈក្នុងទីនេះក្នុងពេលនេះតេប្រហែលដូច្នេះតាំងរីកាលនេះឯងរីពេលនេះឯងរតិឈ្មោះថារាត្រីបងបងហៅសុភៈក៏សើចក៏តែបល័យចេះដាក់វកហៈឲ្យដូចដូចរឿងឯងមែនបងខ្ញុំមានខ្ញុំ
ខ្ញុំរៀនធាត់ចាំតែកន្លែងចឹងចឹងអាកណ្ដាលវឹកហាក់រឿងចឹងចឹងយើងខែចាំមកដាក់ប៉ាច់ម្ដងចាំតពី20ឆ្នាំមុននៅខួរជាប់រហូតអាកន្លែងផ្សេងផ្សេងចាំចាប់មកណាបងធីតាបើឯងការរៀនកាក់ពេលម៉ោង2 10ថ្ងៃក៏គេហៅរៀនត្រាប់តេបានដែរណាចាលោកគ្រូចាំតារឿងចឹងបាទប្រហែលខ្ញុំដែរអត្ថ័យដល់អត្ថ័យនេះប្រែទៀតជាទីប្រាថ្នារបស់បុរសហៅអត្ថ័យទៀតយាគុយាគុនេះមើលវកហាក់ពេកបាត់ហើយយាគុគេដល់រឿងអស់ល្អអត់ចាំយាគុដូចបងមកយាពេតិហ្នឹងឯងនេះប្រែធ្វើឲ្យដើរប្រព្រឹត្តទៅល្អតែខ្ញុំមើលច្បាស់ទេចែកពាក្យយាគុមួយសិនយាគុបបោប្រែពាក្យណាខ្ញុំតែមានន័យរបស់គេចែកឧបករណ៍អូមនុមធ្វើអភិធានវចនក្រម3ដកផងនេះផងគប់សពអស់ធ្វើមិនទាន់ទៅនេះផ្លេមឡើងឡើងគាត់ថាពិធីមកក្បាលមិនទាន់ចេញហើយបងថាបងថាឯងជួយធ្វើការងារគ្រូសោះឯយគុយគុអថេលឹងនេះលោកប្រាប់ហ៎យគុអ៊ុក្រាណអថេលឹងអូនថាអថេលឹងលោកប្រាប់ថាមកពីយាធាតបូកនឹងគុបច្ច័យមន័យទៀតមកពីយុធាតបូកនឹងគុបច្ច័យយាមានអត្ថបាពុណេអញ្ចឹងយាយតិតិយាគុប្រធានអ្នកដែលអាចចេះរបស់ដែលអាចដើរទៅរបស់ដែលអាចប្រព្រឹត្តទៅជាបណ្ណាំងកិច្ចតិអ៊ីម៉ាយាតិជាគ្រឿងជាគ្រឿងញ៉ាំងឲ្យប្រព្រឹត្តទៅតើតើតើប្រាប់ថាយាគុនឹងយើងប្រែថាបីដែលជាគ្រឿងញ៉ាំងអត្តភាពឲ្យប្រព្រឹត្តទៅណាហៅថាយាគុអញ្ចឹងបបោបានដល់បបោយាគុប្រែថាបបោប្រែថារបស់ដែលគាត់បីផឹករបស់ដែលគាត់បីញ៉ាំប្រែច្រើនប្រែថាល្ងោ
hai ba cha nhang tìm à thì xong này à thì xong là bao nhiêu cụ nữa miền Nam giang việc cụ prai thảo võ prai tha ở đây prai tha chi cương nhang nhang ao bờ tơ nhang ở tập hiệp ao bờ tơ chúng ta việc cụ nhé màu về bịa dìa dìa thiết bông cụ bị chay rồi màu về dụng thiết bông cụ bị chay chân là con đấy lục đại thì anh đi xong này ca này cả ở dưới cụ đừng khó dưới cụ mai dưới cho lưu kia dưới cụ ấy kia dưới cụ và xong cho lưu cái nhung Lọt ra được rồi, lọt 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 bộ nhưng còn cái thằng chàng đại lực gì cũ hay gì cũ nữa ấy. lọt ta chẳng ai đi xong thì mỗi cứ dưới cụ nữa thôi ơi bấm bắt nơi sẽ cái đây heo cái đây cả họ cả hai á sẽ cái đây heo sẽ đây clean á thì pi bấm bắt nơi sẽ cái đây và cả hai bên đây ta cả họ cả hai thì pi cứ sẽ đây thấy clean đó thì bấy thưa ơi cho lớn phải hát vừa đạp cho xuống đạp cho xuống bên đây ha à cho lưng về rung rung nhạc cho lưng làng mò lừa xuống lắm vừa ao cặp bè dưới nắng liên liên cặp bè bàn lò thì bốn em thì mất thì bốn em phải tha CA ồ prai tha nhang đầm rong nôm ao ao sát đó tí pram này prai tha thưa ao à ha để xe sau à ha thamay để xe sau không có bẹt nữa rồi liê bàn lươn nâng à này xong rồi bỏ dì cụ nghe này tha để dân bỏ đi phục dì cụ tới mình bây giờ pram giang nè thầy họ lại ban vì ca bỏ đi phục bà phải kênh dịch cụ nâng rồi có bỏ đi phục dịch cụ nữa ao dịch cụ từ đó kia nâng ao nên là kia nâng đọc dạng thì mỗi người thua ở dụng về thì pi thua ở rụp xa thì nào trong ba rụp xa ở bộ bò thì bây trong hai mươi riêng lấy từ trên thì là ăn xong dịch cụ nộp bình cụ nít bài khổ thọc thì cái này thưa anh miên sẽ đây sóc cái sóc chất là tị buồn chúng ta chỉ nào này cầm lăng tị tam chỉ nào này phật nha tị bầm mùi chúng ta chỉ nè bầm bát nơi sẽ đây sẽ clean xa lọ sẽ đây cả hai à đó tị bầm bầm bát nơi sẽ đây sẽ clean tị bầm buồn chỉ nè nhang sau lại đào xuống tị đắp chỉ nè à nhang đầm rong luôn ao sát thì đắp
nhân à ha để xe sol đó à ha thay để xe sol đó ơi rồi đi à này sau này để cụ ta chân sập một quanh tha vì gì cụ nó mà vì gì thiết bộ nó cụ chạy prai thả bò cụ gần chấm pu đam prim cụ gần đòn nẹp bông lớn miến gần bằng phật cứ a i i u u e ao nó miến é đấy a i i Lúc cậu xong xuôi về chung pu nâng mùi chắc là thọp lư mà cái tha chung pu thuyệp nâng chắc bàn này tha phàn đầy đám Dạ phì dạ nữa. tất tất nó còn không phần phần x sẽ không được bỏ à mày mày bỏ Update nhầm dây tha cái chung pu nâng mình đám phì hành chân dân thọp lư mà tha cái hai chung pu thuyệp nó là nâng mình nè phàn đầy đám phì cho. nè chụp phim nâng bên đây tham đời xa tại đi thằng anh đời xa tại cái đời xa tại miền đam prin những chi trường sầm quả và cái hai là sầm phù phim phải đây nè phim nó miền đam prin và Thanks. Chào, anh quên đang đứng bóng bờ bàn tờ chung một phần. robot ca son ở mặt robot mình lúc đam cắp cây son mặt trời à lớn mà đo mơ cỡ bò phong lưng nữa phong lưng nữa nè phong lưng không nên tích rồi cả đôi khi này a i i u u e ảo đôi khi này a i i u u ảo ở bên e đấy đôi khi này chặt tạ cái ạ đôi khi này ạ sật thì mình miến sật thì à thẹt chẳng chẳng nắng chiếp nẹ bông lần bình sóc khả ca rây nẹ miên dịch đây sóc chiếc y gà rón nẹ bông lần bình à dung u gà rón chiếc bông nẹ bông lần bình khu trập phú có chiếc nẹ bông lần này u gà rón chất tạ cô có pil chất tạ nó cứ có pil nó đang cao thá ao gần chẳng biết là đi nhôm vào riêng dùng qua chẳng ba nè tại đọc phim mình tên tứ phim là vô thực ra thiệp dừng che hơi trong che là bọn nâng cho ba loa tha chia cả ấy cứ mơ không phải vô phong copy api thiên và chẳng ăn con lấy cái trạm dừng thì cầm nọt ở dưới sạch mà tòa dừng riêng dictionary bọn phải lấy nữa mà dừng ai đăng biện nâng vật vật thầm mày chứ thà na về bật bật ban lưng man hay sắp đi bởi chi phong lưng prai thả mạch bởi chi ất thay lưng prai thả mạch kịp rạp được ọ nhớ lấy nhông chẳng còn là ní dừng riêng chi cô lại đăng tha vì miên cả ron thì bằng phát chi cương sầm qua và nâng ấy đó là ọ tiết đấy. Vậy thế nào?
khu nơi sập thứ lại nó lao nơi không tầm po tầng ông ta là cùng Chịu không? Chịu không? Mà nhưng mình sẽ ở đây. làm vậy nhỉ. Chẳng toán á nè. Đầu bà chân nạn ấy rùi liệt. Bà chân nạn ấy dương rùi vô là. Cứ biết xâm rạp rạp chúng luôn rồi bọn điếm. Mọi đăng thật tay chữ cháu. Mình bà hạ tha ê cặp tăng viê bổ tăng viê. Tệ vẹ cho tay tệ. Vẹ cho tay ê tê nà tệ bà chân nạn. Vẹ cho tay prai đạp bồ prai đạp dây. Ê tê nạn nâng cử. Đào đào rồi bọn nâng. Tha ê cặp tăng. Tha mùi cái đấy, tha phía vẹ mùi cái đấy. Hút tăng tha phía vẹ tràn cái đấy. Vì xâm rạp rạp chẳng nuôn tha mùi rồi có tràn chiêng mùi. Chúng tha vạch chẳng nạ. Vạch chẳng nạ nó miền bì cứ ê vạch chẳng nạ. Vì xâm rạp chẳng nuôn rồi bỏ niếm tha miền chẳng nuôn mùi. Đôi bộ rì sao mà nẹ. Ất thay, srei, mà nẹ. Chật tăng, chật mùi đu. Đó bộ vạch chẳng nạ. Cứ vì xâm rạp. Vì xâm rạp chẳng nuôn rồi bỏ niếm mà sao tha miền chẳng nuôn chẳng. Đôi chỉ biết tháp bồ đề sa, cái na khơi biết bồ đề sa chấp pi nhẹ lang, việc chỉ phù quả chân nã, bà chân sân chia nơi tại bồ đề sa với chỉ ek quả chân nã bồ đề sa với chỉ phù quả chân nã, hay phù sa bà lấy được ông lệ chẳng, sưu riêng trong lại nè, chấp pi lang tới tháp bồ à, nhớ, thầy Chào giàu, thầy lần đầu rụp đọc à thấy chúng tôi à thấy nó bị chia ai quả chân nạ đòi chia phụ quả chân nạ bị tay chia à thấy giàu hiểu đấy sợ thấy trả nè chất chất tăng chất ta chất tà nị khởi nghiệp lập khởi bị chất ta nị ấy đồ phạ giả hạ chất ta nị niệm mẹ lập khởi nhé lo khởi nghiệp chẳng nhìn lên lo cho ngon để ra chân nó bị chết ra bạn cái đã chất lo ta nị toàn này nhủ chào cả muốn chào nhung ai chẳng là mà đong chất tăng mà đong chất tệ nó chất tà đi nhung tính chứ lên cho đi lấy tới lên cho lại không nè tính chứ nhung phẹt chạy lấy cái đây thì các anh được smart đấy nè nhung anh được pha trong anh mà anh chỉ vật nè rồi si chui đâu thử luôn mà ngay trong ngó vào lại luôn mà chạy vào lấy không sót luôn tiếp luôn nhung. ắt cầm sao đây là khu vẫn bị ắt chạm bởi Vâng thì bàn cầm đã. sọt chân mẹ nó đi hang lên nhảy Vâng thì đã. là cùng sai Nhâm phơ cũng sát luôn. Tớ bà lo giờ tha bán cái con na này là bấy. Hãy đọc về cái tớ bà lo cái tớ thư rôn cái đá lia sai bà lo. Đưa à dương rôn bôn thầm máy dương à chân non rốt Campuchia. Cái đá thư bôn thư rôn đạc lại nhưng thư rôn bôn chẳng á. Hay từ đó cái bậc cao tiên cái tha sát tha ban cái nguyên cái tự do nam miền lô mà bị bỏ tên mà bỏ lo ấy ấy á hay đọc việc nhóm này về kịch mê riêng về áp chanh bỏ lo xôn mà tự cho bài nơi bỏ lo thật xê đà bỏ lo thật xê về kịch áp chanh đọc về kịch áp chanh ta nó mà thằng lụng chà lư cô anh về kịch áp chanh còn cái tầm nó lư cô lụng chà nâng mót á ai về dưới về kịch áp chanh hay kia chạy bạc cao ta hay khi nhận được khơi không chặt ra trong anh yêu thì lạc luôn đặt ra một vào lo cái đá rửa sạch lọt nơi dừng xong lá nơi xong thái nơi bằng có riêng lại hai chỉ lấy lõ miền lại cái trăm trời đập về từ lo sọc khu mía cái đá rửa sạch sọt cái thư ruộng vào lo tí tí dừng sạch chạy bớt thư ruộng luôn mà vào lo bị bỏ tiền mà vào lo này nè cái đá rửa sạch đây
thế nhôm nhôm chặt từ lon nó sạc vào tao này đó, miền kịch luôn rồi thế nhôm Đang nào mà máu lon thóc ao điền đang ngặt lấy ai đó cô. vì ở xử lý cái trái tham áo lon này viên hoa mà lon Ao cái này vào long xuống ta, ông xử lý ấy. thế à Chắc đây tao vào long nó lại lục ruột ai riêng. lẹ Chung cái tao vào long nó lại thuộc ai hiến tao đái, lại còn lẹ cho. lẹ ở cho bạn lon Thẹt nó ao về cả sai ban, là ao kêu cả ban vào long. Thẹt thẹt tới. Tí lo lúc phụ tha, bơ bơ lo thẹt lấy ao hiến tết chất mày. Ông tao đang ở ở sao riêng mong tao say sao bò mình tao ăn mùi thật sao đang là lúc khu nè khu lên sao hot ăn bên sao hiền nó ok lấy chất tàn đi cái như như chơi rút kia về thì chơi chụp làm đăng hà và lấy bình chẳng ấy và chân hạ tiền pin ít sầm đập sầm quá trong report miên report chỉ kêu chụp nam ở đăng thà e và chân hạ rút vụ và chân hạ chân cả na cho xét là sẽ tới chị áo tới chị bồi sao na cho vô là vô tới chị á tới chị bồi sa rồi đấy thế chị rút muốn nó dư riêng là thì plan này thanh toán á chân như chê mình chê cái hết chê lấn chê tiết chê cà rón chê lấn hết chê cà rón chê và chân á lấy dương ở đó bị quạt nè bị quạt này rất tầm khăn là bị quạt này score là nó hết score bị quạt về tiền à bị quạt nó thôi nhưng chạy lại trong hồ màu á ta chừng phần đang bán á chẳng chăm xài một ngày tiếp đây Cha lúc khổ nó sai một ngày tiền. à một trô nó sai một ngày tiền. tao ngon thấy nhu mưa ở dưới có bán đấy mình bán tinh của bán đấy nhu đấy người đang đập nào bây giờ chẳng tất ở đây đây còn là thằng lấy đi chơi trăm tham miên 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 bị phọt của má à, miên sạ của màn tu để đa tu chuyện còn lưng à, thấy lưng trăm tập năng ba này trăm việc đa đa chẳng tệ thằng ngon đập pin đi du tới dân trai ai nhé nè thằng lấy ngon đấy ban nhu tới đặt khác tới tới trăm cho đặt khác này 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 thằng nhu mà trăm ba này thằng ngon chơi cái đầu trăm cứ thế chơi nhỉ chẳng là lại nhưng mà trăm nhưng trời thì trăm mà đó Phật thế yo kali tao tu sao Phật thu kama tu tăng ma mang tham mê yo kali tao Hãy tu sao subscribe Phật thu kama tu tăng ma mang sang thế yo cho kali tao tu sao tăng kama tu tăng kênh Ghiền Chào luôn Quê lịch lịch hệ ạ quê quê Hán tự lẽ soi nhá mày chá lẽ ở tự lẽ cha chết mặc hay nói cha mặc mình chá lẽ này hai thọ tận hai cha mặc mình ắt cho mơ luôn ảnh ừ, cho bị chọc tự lẽ riêng là ai mặc hột chọc riêng là cha hột à tại mình cha chăm cũng là lấy sửa hai bánh cha và mời bạn chá nhưng đây là mặc mình mới ở cái gì rồi bị ắt internet đây này mở chẳng là cái gì đại đâu mới mày đặt chà
សិតតអ្នកៅដបានើហ៊ានបងបានហ៊ានតែអត់ចេះបានហ៊ានបានដែរចាឥឡូវមកផ្ទះណៃនៅទេមកមិញទស្េអាចគេសនឹងរៈនិយាយរៀនរចកាំមិញនោះចាំណាចា